Cirikang habar along than thilikar klipon laban karbiningkan kimi katalon. Diffus rimangala kulat ihut suaphan kanghap. Rong cingrum habar rong kerathan karkli. Fulunia habar habekro arong habekro LP School patu aklam along ingdeng kethom karbinikan kimi katalon. Fuluni MSC constituency ke parlo Cirikang habar ke parlo rong thom sar teron John rong pi lapen Bura Singh teron arong atum celang si pini Nifai isi thang-thanga ciklo ada porphai nerkem malom than thili arnam arni mate Cirikang habar ke phopon athan inglong parpan aphan volo wasang pen thok jirpon bangso ke thok jirpon nake kurusar Chandra Singh teron mate sar teron arong asar lapente alangli long kacerap kaceto nake John rong pi rong asar Sona Singh rong pi lapente Bura Singh teron arong asar Rotneswar teron Kurusar pen nangke paseni dona tengke bangso se karkli meet mifun lapente bangso se mate thana phan karkli nangkok atheke alang litum la rong thom Cirikang habar along kedo prong atum inglong parpan aphansi kachiki lasi rong rob arlo kimi et kimi phunji aphan pura anpada kesokiun e lapen choklem chodam amo setami kaike mifun meet lapen hoor tipi lapen hoor kelongji hoor kepazir dun vernang jipu aphan sikarkli pon posi nang pasini dun adon tu karbiningkan kimi aran istame paceton pon pen ason kipatu pen dang lok kapre asai istame Cirikang Unity Association amai pu raju teron lapen kongchun bang Tarun Singh nar atum jalin ponsi rong roperat atum pen cethan cepare mate cethan cemum amai istame padopon pini bangso ningkan kimi katalon pon akhud Cirikang Unity Association alamas dame Cirikang Unity Association along amai pu raju teron pensi bangjar pon lapen mai ceng ponsi ajo bangke lun kana manin sami pada pon pen ing samjin pen la bangso asai chun pon Fuluni pen meseng report KBDL News Kanang sanag thak ma chuning pen kicheng polo pa chuning pen ta pening ta kubidu na si rong thom sar lar do an chin lai pening ta bachun lo pening pen ta ni tum ning thelo je ni sem pen me pen chun bu si ning thelo karbiningkan kimi laso karjo program dipon chulo chuneng ason thak sinili tum peneng ta kipachun pon pami fd pusi ling thelo than thili ke chekpa me bangke vokan mut vokan tami pik pusipu la sinili tum parlo sanda thak sili tum non mata che theklo potor tami et pen rong rop asar thum na chetong dun et lo na sinto aklim ang par kim somar tum non sports kaduk kawe nili tum Japon lenji la sokabor ipom dolang la silata ni tum chun pon pamiji pusi na pachini dun ni rumut amesan bukan amesan sini tum piring pen ingkahin na talon bolang nasi misan lah nasi non kaduk bes hada me misan akam le klem ponang mesti nilhin metame churup ponlo sini ningkan kimi katalan bate ini khe longri phan katan lo khe kat mute khe kan kim lo la se owe prote la mangke khe moholo la si Diffus rimangala kulat ihut soaphan kang hapon pini thang ni phai khiniar ni Diffus rimangala kulat alom soaphan kang hapon chuke damtang KSA lapen Srimangal angbong lam thama kedokok ajok KSA pen chasemet pet trading license cancel nangji mate thanangji pusi chesong pon bonsnami pini jasemet KSA KAWF SSNPA UKAWA UKYA SYC KSU KNCM KFA asong mate tim Karbianglong CEM Dr. Tuliram Ronghang atum RDP ponsi Srimangal akulat temporary aphan ingka pontang lo salam tirong pia berta di pupen KBDL News kedamtang thang ni phai isya ni karbiningkan kimi paceton don si Karbianglong prek jam ade malong sengkan kimi talon pon langsung si Fulunia habar habekro arong along habekro LP School patu aklam along postame rong isi robisi alir acham pen ingdeng kethom karbiningkan kimi alir alon pen talon don
lapen prek jam masai strami dengpon lapen ada por phai sirkep a por pen patu parang rustami dengpon lapen karbi cultural dance fuluni KCS John Salawar Athoy KCS Aterang Atompen Ritnong Chingdi Nimso Kirung Lengpum Sokson Hehui Sitami Paklang Pon Lapen Ajopor Lunkan Amaden Sami Patapon Lapen Habikru Along Rong Asar Lapen Amikar Atum Lapen Ongdung Kithe Kiding Atum Lapen Mai Pu Atum Chetong Dunsi Karbiningkan Kimi Ingsam Jin Pen Pachon Pon Fuluni Pen Merjeng Hans Report Karbi Daily News Sengkan kimi katalon pon la bangke nilitum pada picengsi la non ringku pon lo don ringku pon det don nilitum lama pangkar pon lo lama pangkar det pen nilitum rong si somar tibi kiti lim somar bok somar dom than nilitum kikat kecebai dan sapimar pekerjang son seri kecibung laten sarmar di somar son seri kecibung hai ajai mek nilitum dengpon laten bong somar thom phan arjan kihi apen karjuben ke thak lahetan nilitum dipom muke bang jelang aningkan pertama nilitum pining ko amma ali racham pido la am sisi nilitum tun an bori pon support pise nilitum la committee ahin menta nilitum muthapon lo long karbiningkan kini ke nilitum karbi aditang ajubat along se thapon pop tema nilitum kini kinale kinjong ali aku bari ma tumensi lahi nang than pon ta hal su hudu panke son program dingdi tema kan kini basi se thamcho ta pini non ogi gini tunke basi ali recham hipi ponji pusi itu non di korong kini yit komite tu lang tu masuk program ding ponsi masuk program ini an ali recham di ponte lasi tuma ajutang along anu si pangi tur ponji kan alang tumbor ikon Lakha kresi lang pher awar mate volong komajar lo rong chingrum arong rong ker than kar klipon along al hisar po aman pen kachetong don Karbeng Tanmas Council em Madhuram Lekthe Bokulia Municipal Board Chairman Hemsingtor lapen lang pher model president Dorsing rong piatum chetong don pini thang ni phai hini arni rong chingrum awar along rong ker than kar klipon athana men laki kongjug athan jamuna athan lapen ke murti atuma phansi kadam kadipon posi than nampachini don labang sorong kera than kar kliji adim pusitame Karbeng Tanmas Council em mate local MSC Madhuram Lekthe kacha chakpon ateng ke rong ker than kar kliji adim stame boundary wall tipon poposi chak tekang napen rong chingru mahawar along ke duka pen don phokep so se atumsi labang so arong ker adon tin chirung cherek ponsi rong ker athan kar kli pachon pon Olong Koma Jipen Jirsong Singna Report Karbi Daily News